sana. Mũndũ ũkwĩtwa Karesh Reje kwĩa karibu sana Tony Kamashu. Easya we ndesa kuma mũsyĩ. Tony Kamashu kathi ĩtunĩ. Antonius Kataj, ngelesya Eric mwema sana. Mũndũ ũkwĩtwa Georgia Wayne. Easya karibu Kasanzai. Georgester Wayne. Easya karibu Kasanzai Titus. Mwema Toysters ũsyo nthĩnĩ vyũ. Jose Nguti, easya we are the Benga Nation, welcome sana Eric Mwema. Nancy Mwende, easya ĩndĩ aweti nĩ Tony Kamashu, e Mwende meloele kĩlungu, twĩ pamoja kana me pamoja. Kennedy Mata, I see you, you say we are the Benga Nation. INVHNVG, easya karibu sana. Celesta Mutisiana, Favor B Toto, Alex, Alex na ala angĩ onthe maendee na kũthokya mũndũ Eric Mwema nthĩnĩ wa studio. Karibu sana bro. Yes. Wĩw'a ata? Nĩ mũseo vai. Nĩwe Kasanzai? Ĩĩ, nyie Kasanzai. Kasanzai nĩ ĩsyĩtwa yaku kana nĩ ĩsyĩtwa ya kyaũ? Nĩ ĩsyĩtwa yakwa ya wathi. Ya wathi? Yeah. Kamera kaku ti kaetwa avo makethia onthe. Okay. Mashambiki, ũmatimie mathĩa kwenyu. Ĩĩ. Ĩĩ, mashambiki makwa, nĩngũmũkethya inyw'onthe mwĩ vala mwĩ. Yeah, as nyie Kasanzai kwitũ kũya Makueni, kũndũ kwĩtawa Kyalũma. Kakowaia ward. Kũu nĩkw'o mũsyĩ, nĩkw'o nzyaĩtwe. Vandũ vetawa Kyalũma, yu kũu nĩkw'o mũsyĩ. Yeah, kwoou ti ũseo mũno, mwĩ vala wĩ vonthe ũsyaisye Kasanzai, twĩthe ĩmwe mĩtambonĩ mpaka mwisho. Kwoou mwĩw'e mwĩ athokye, wĩ vala wĩ ũtũsyaisye, ũtwĩthukĩĩsye, twĩthe ĩmwe kĩlungunĩ. Yeah. Haya, nĩwamina? Ĩĩ. Ngitha, mina o mĩtũkĩ nyie. Mina o mĩtũkĩ? Mina o mĩtũkĩ. Maũndũ monthe. Kũmina mĩtũkĩ nĩ kũseo, nĩ kũ save time. Karibu sana. Ĩĩ. Ũtwĩe ata? Nyie nĩtwĩe nesa ta mũndũ. Myaka ĩna ata wathinĩ? Nambĩĩe, CD yakwa ya mbee nakũnĩte 2015. 2015. Volume 1, yeah. Kwoou oyu nĩ myaka 7 nthĩnĩ wa wathi. Nĩvo vau. Kwatũelesye kakĩlo kaa wambĩĩa ngei ata wathi? Ĩĩ, nyie tasye kana nasye kyakwa no kĩnengo. Ĩĩ. Naumie o vaasa. Ĩĩ. Ndinambĩĩsye oyu kana o vaa, nũndũ nĩ o mũnini. Ĩĩ. Nambĩĩsye o wathi tene. Yeah. Wambĩĩe tene va? Nĩ primary nĩ naĩ vata na wathi mũno. Ala ambapo naĩ o mwana kwaya, mpaka nesa ũtw'ĩka choir master. Acho. Yeah. So, wathi ndinambĩĩa oyu. Choir master. Kwa? AIC Kyalũma, in my local church. Watũla kĩsekei? Ti kũtũla kĩsekei. Ndiatũla, nĩ mũtangĩĩe. Namba ya ngata. Tũkũne kamwe ka kwaya. Tũkũne kamwe ka kwaya. Ũkua nĩ choir master, ai nĩ kwĩa andũ onthe mambĩa kanisanĩ. Ndiamanya mamanya yawa kana kanisa ndimu. Nĩtwe Joseph. Kangĩ, kangĩ, kangĩ. Labda kuna ũkĩtaka chorus, although ni sio mbingĩ. Ndũnanyisa. Ndiathoka no. Ane wĩa? Ndiathoka nĩ wĩa. Primary school nĩ vambe? Kyaluma Primary School. Wamina vyũ? Ĩĩ, vate namina. Mathĩna? Ĩĩ, vyũ. Mongera mbie visi nĩ waie. Aiye, aiye wa. Primary, vandũ wambia kie kwema. Isi kie kwa bia ndũkirwe na thĩna. Na class 4? Wathi secondary wa? Wa Mbiti Secondary School. Wa? Wa Mbiti. Ĩnĩ syĩtwa? Ĩĩ, nĩ syĩtwa. Wa Mbiti eva Makueni? Wa Mbiti, yeah, yo Makueni. Makueni, Makueni, nĩ kuti kuti. Ĩĩ, Wa Mbiti, ti vakuvĩ, wĩ vakuvĩ, thaĩ wĩsĩ Mbumbuni wote, katikati wa Mbumbuni wote. Ĩĩ, yo vandũ vau katikati. Wavika form 1? Ĩĩ, form 1, navika form 4. Wamina? Wosa kĩndũ kĩkwatwa nĩ andũ? Ĩĩ. O kĩndũ ũtonya ũtavya andũ nũminie form 4? Si ndio? Wewe kũta yakwa, mwana kwa nũminie. Akwatie cheo. Mwana kwa nũminie. Wewe kwa nini lazima ndo? Mwana kwa ndaminie ndo wa Malamu, Naivasha. Ĩĩ. Ĩĩ. Form 4, wa mandaka college. Naminie, namina form 4, navio course o kidogo kidogo. Nalika o maũndũnĩ. Course ĩvo? Yu namina naendie o driving. Ĩsu though, ndyasoma ĩsu mbingĩ. O naasya, onetha ndikatwaa maloli, ngatwaa yakwa. Yu nĩkyo naisye, onetha ndikatwaa vandũ, nĩngatwaa yakwa. So, nasyo simũ certificate tuma tatu neekĩa o mũvuko. Though ndyaaũkĩlanga mantho wĩa. Nginya mwĩ certificate nĩsyo syonthe ve vandũ ngita ũnamba ũkũna. Ngitaa nĩ onayo no ngũnĩte. Ũvundĩw'e nũ? Ĩ ngitaa kana si kyakwa ĩ kĩnengo nũndũ nĩ primary nakũna ngitaa. Nĩ class 5. Yu nũndũ na kyakĩ kyakwa kĩ. Inetemete ngĩsaũvya o ngitaa tene kuma nĩ mũnini. Yu mũndũ ataona kũna ngitaa ate mũvundĩsye. Yu ngitaa ĩ, ve aũme makũnaa kũya kanisanĩ kwitũ. Na yu kwĩthĩa aũme asu maikũna ngitaa, noona aũme asu maĩ mekũna nesa mũno, no kwĩthĩa nĩona kĩ kĩndũ kya maana mũno. Yu kuma vu kwĩthĩa yu kyakwa nasyaĩĩsyaa ũla ũndũ mekwĩka. Yu nĩuma vu nathi ũseũvya yakwa ya mũkeve. Yeah. Na yawesa? Ĩĩ, nambĩa ũseũvyo, naseũvya yakwa ya mũkeve, though ndyeesĩ ũmĩseũvya ũu ngĩkĩo kio, ũu ĩthĩwa ngĩkĩo waya ilĩ ila syaĩvundĩsya ngitaa katoko vaa ti vaa. Ĩvinda yu wethukĩĩsya twathi vau? Ĩĩ, nĩthukĩĩsyaa o mbathi mbingĩ by then, ũkethĩa nĩnew'aa o mandilo syaumĩtwe ĩvinda yu. Kwĩthĩa ngwĩw'a ĩa, ĩ, vai sawa, ngitaa. Ti ĩvinda yu, tasomba, ti tene mũno, no mĩtũkĩ yu by then, yu ĩvinda yakwa yu ngũka kũĩva ila syavumĩte, twasye nĩ Keni nĩyo yaĩ mbee yu katika generation ĩla naĩ. Yoka yu, nĩũvaa ongeananga ndawa ũkaumya o mbathi weethĩa, ĩĩ, ngwĩw'a Lena Kakuvĩ. Yeah. Ĩĩ, na ndio waĩ wa area ya kwitũ yu kwĩthĩa, ĩĩ, ngwĩw'a wathi ũsu ũkũnĩtwe nesa mũno kwĩthĩa. Ũtĩthĩa ve kĩndũ kĩu ũkatwĩka Kativui? Ĩĩ, ndiko lakini kwĩthĩa nĩngwĩw'a mbathi ĩ sawa, wathi ũsu nĩkũnĩtwe nesa, wathi ũsu mũseo kwĩthĩa. Kamka wa nzanza vatava. Magulavu. Mbona kuna kawezi? Hakuna katika Kenya. Waiye mandazi ma watu wau. Ĩĩ, na watoloka. Wende itwa kĩndũ wĩka nesa, na Kativui yongela vo. Yeah. Omanye Kativui na kakeseti keva. O volume 1 yake, ĩla ini by then ĩvinda yu kwa yambĩĩe nĩw'a mbathi syake syĩ nzeo. Ĩĩ. Tunaanza kama Kativui kidogo tu hivi. No kionjo, ti kũkũna mũno sana, no kionjo. Eka tũkũne wathi mwa Kativũi. Eka ngũno wĩtawa ata? Nyerere vau yu. Wethe twake wĩ kũna ngitaa, wakũnanga twathi wa Kativũi twakeni. Nĩtũmũthĩe mashikithĩtie. Yeah. Wasi ngitaa serious ĩndĩ? Ĩĩ, yu neevundisye ngitaa, neevundisye ngitaa, nesa ĩthĩwa ĩmĩsĩ. Na wamina, wevundĩasya namba sya Kenya, kana wevundĩasya sya kanisa? Neevundisye mbathi syonthe, neevundĩasya mbathi syonthe. Ayo, actually. Na kanisa, nũndũ kũve opportunity ya ngitaa? Yeah, yu ĩvu kanisa nĩvo neevundisye, nũndũ nambie ũmanyĩa, yu ingĩ nĩsio mano, baadaye after yu nambie ũmanya ii sya vaya. Ĩla watunga ata wathi twa dance kwa master? Isu, ĩĩ, kũtunga ũko nambie ũtunga o tene, nũndũ nĩ o primary bado no natungaa. Sya dance? Ĩĩ. Watunga gospel? Actually, isu ndyatunga wathi. Kwani weka ata kanisa ndio kala wa attachment? Yu ila twainaa no ila mbathi nethio syainawa sya kwaya o isu, ngũkũna ngitaa, makorasi. Na yeah, isu. Ĩĩ, ngitaa ĩnamĩsĩ vyũ, ĩnamĩsĩ. Ĩnamĩsĩ nũndũ yu weethĩa ĩnatea, ndineka nesa. Kwĩthĩa kanisa watia, eti Eric, weta wana, ongera. Ĩĩ, Eric Mwema. Eric aendie kũ? Ĩĩ, Eric aendie kũ, ĩthĩ na ilo mangwa, kũla nĩendie, ya, ĩĩ, kana kwĩ kambi, kana kwĩ crusade. Aye, aye, endie kaujĩtĩla. Ĩĩ, nĩkũnaa mũno kambi, ĩĩ. Ũkũtwaje kambi wenda wĩ sawa? Ĩĩ, ndiũkovika kambi, nĩkũsĩnĩka ine. Ũkwĩ kambi ona mũndũ makũna keyboard. Ai, crusade matokenda. Mũndũ azienda wa ngitaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana vĩndĩ kanisa iwezi kwa mwewe ndi wenda kwamba ũthiũmwa kanisa. Kĩkũna wathi wa kanisa, yani wenda ũthiũmwa wa kwaya master. Kyaĩ nathiũmwĩie, but yu nooka vaa Ilovi ta ũ nasenzie kinya. You know, yu after namina secondary nooka Ilovi. Yu vu nasenzie kinya nooka yu ethĩa nĩngw'a nĩ vata mũno yu. Yu yo veva wakwa ĩva, mbathinĩ sya ũsekelo. Although mwini w'onthe we nĩ mũtavany'a. Yu nookie na naũnganwa na mbandi ĩno ĩngĩ, nalika mbandi ĩno fulani. Syĩko yu wakomanie nayo ya mbee? Nooka Ilovi mbandi ĩla nalikile ya mbee ya Ndela. Tonyeka mũkandela wa vundĩsyo kwa Ndela. Yu nĩ vau nakũnaa rhythm kana bass ĩvinda yu. Bass? Yeah, rhythm kana bass isu nakũnanga. Isu nakũnaa kwa Ndela. Yeah. Wakũnanga Ndela, ĩsu Ndela ĩnatiwa nĩ Ken, Ken akasya nĩwatia. Ĩĩ, ya, ĩvinda yu nooka. Wathi nwa Ndela. Ĩĩ, nooka. Ĩnooka nalika kwa Ndela, kũu nĩnalũma mũsolo. Lũma mũsolo, wakũnanga ngitaa? Ya, nĩngĩ yu twamanyanĩte vanye, twamanyanĩte vau kwa Ndela, nesa ĩthĩa nĩwakwĩtwa. Lũma mũsolo, nĩwasio tangĩwa. Ĩĩ, nĩwatangĩwe nĩ bro wakwa mũno. Ona akina yo ngona lũma kĩto twenje. Ona lũma kũrwa na sana wazi zina. Lũma katele mwene so. Ai, moko, moko lo. Ande. We. Ula wako sana. Kukwa Ndela lũma kuna moko. Lũma e vocalist. Yu waina na Ndela, twalika stage. Na lũma ĩvinda yu ena tabia syo ta sya mũndũ ĩsa ũtonya ĩsa ũtangĩwa. We ndaĩ maũndũ maingĩ, though yu navika kũu nĩwe waĩ mũnyanya ũla mũnene. Yaani nĩwe twatindanasya ĩmwe kũla kw'onthe twathi. Yu twatinda. Ĩvinda yu twaĩ o Kĩnze, nĩtwakũnaa o Kĩnze. Kuma yaweta Yesu. Yeah, isi, yeah. Ayu esi akolele Kĩnze kĩ? Ũ wathi wĩ challenges mbingĩ mũno mũno, yu twa secular. Wĩ challenges mbingĩ mũno wathi. Yu labda no itumi syake o maybe. Ata ũtavya? Nda. Wamũkũlya bro, atĩ ndũwĩndia nĩkĩ? Aiĩ, vaa sietene ve ũndũ vawetaa. Ĩĩ, nũndũ ũte mũmenya, ũte mũkalĩ, yo ngalĩ ngo ve itu. Ĩvi, uma kwa Ndela waiwe? Ngũnĩtwe na ya Soi. Kasolo? Nzaũ, ĩĩ. Ĩĩ, pia ngũnĩte nake. Ĩĩ. Ũngĩ ũ? Yu mbandi ila ta sinakũnangie mũno, yu labda ila ingĩ naakũna mũno no mbandi syo vaa nthĩ sitaumĩla mũno. Ũkwata ujuzi. Ya, o mbandi syo vaa o nini. Mbandi ingĩ wana vipa faida myaũ? Wewie kĩvathũkany'o kyaũ? Katika mbandi ĩno isu. Actually, kana sio yu kĩla namanyie vu no ujuzi, namanyie ovu wa ujanja wa mbandi. Na kũla ũkũmĩĩa ũkethĩa one, two, three, kana siu. Yeah, yeah, ĩyo nũndũ ngitaa kĩndũ kya mbee, we yoke tu na ũtamĩzoea. Yeah, ĩyo yoke tu. No mĩnewe ũkĩwa ĩkakwa nthĩ. O wĩsĩ ũmĩkũna. Ve mũnatwa Mũsomolo Band. Benot Nezara no mwaĩ. Ah, wa Makundĩki, mũnanawa. Go wĩna full frame, ndwonekana. No maũndũ. Kũu, eka, kĩmbesa, mũsala ndwagua, maisha nĩ maku alika wathi nĩ wa mbenga, yu wakwata tũpesa. Mũsala, vau mbandinĩ? Ivo mbandinĩ, itete kwaku yu, vau mbandinĩ isu. Ai, vau yu, mũsala, vau yu twisasya. Wĩthaa waĩ o nthĩ mũno ĩvinda yu, kwĩthĩa. Ai, mbandi, ta mbandi ĩyo nthĩ, mbandi imwe ta isu waĩ ũtonya imwe kũna mbandi ũkethĩa. No mwakũna lakini vainoka nesa mũno. Yu maybe mwene mĩio ndĩ yake ĩkĩto kũkomboa. Kwa masavu ma transport, kyaũ mbesa ila wakwatwa vaya. Ĩthĩa ve ona itu, ĩthĩa vandile, ĩvi ona saa ingĩ ũnethĩa no so ile wanza na wambia kũya na labda. Yeah, mbandi syo kuandikwa syo kaũ saa ingĩ. Mũndũ aumaa vata mũno. Kamwana kakambo, kavau atangĩwe, mbandi ĩ vinya. Mbendete tona sana ngalĩko sya Makindus. Ala. Kũu no kumina so ile. Ĩĩ, kũu ndio yo kĩtu te mũme. We mũno ũkekala ũtayea kwa nene. Ya kwanza saa isu wĩthĩa wĩna yeu ĩnene mũno na syai kwanza syũma. Na saa isu nũnoete mũno na kwanza maybe nũvingalie kwanza ndũkumya wasya na kwanza wĩw'a nzano. Kĩla kĩmbaa kĩvinya kĩu nĩ nguma. Kuna solo kaya. Ũkesea kuna solo kwa ndela. Aisu mwana ũyũ. Pocket. Ĩĩ, vaa ve ũlũkomu. Ah, vayuma wa ngasi. By the way, sie kwa mwaende kuonga mawe kala. Kaile katumiwa kakona na bandi ingi, by the way. Bless you, wona viko vandu by then, nũndũ ĩvinda yu tasyo ndikũno mbandi isu, tisyo natengemea. Lakini mũno mũno kĩla nendaa no ujuzi kwenda ũmanya mbandi na ũndũ kũtwaa. Tio natengemea nyie yu ĩthĩawa kũvĩte, kũtavĩte, inya nĩ o sawa, nũndũ nĩona kaenda mũvuko no nthũkũmaa. Yu kĩla nendaa ũmanya no ujuzi, yu nesa kwa navika o vandũ nona. Vaa vai na faida no. Kani kase ngambĩsya mbandi yakwa vokwata. Wathi waku wa mbee kũtungwa yu? Yu mbathi syakwa sya mbee volume 1 yakwa, mbathi nakwete syaĩ nyanya. Mbathi syeetawa Elizabeth Ndanu, Ila Star, na mbathi ingĩ o vu, yaĩ mbathi nyanya. Volume 1 ya mena kũmĩtanĩa vyosya. Ĩĩ, nakũna, actually, yo namĩkũna nĩyamanyĩkie nũndũ noyo namĩkũnie, no yethĩa yu ĩla namĩkũnie, noonie difference ũkwĩthĩa. Mbathi syakwa nĩngwona andũ mena vata nasyo, mashambiki ala makwa nĩngwona mena vata nasyo. No sambe, sambe, sambe. Mbesa. After namĩkũna? Yo nĩnamĩkũnie ndyĩsa kwasya, isipokuwa w'o wathi wa Ũkamba w'o nĩ wa kũkitwa, tasi vaa Kenya w'o wĩ mathĩna after. Nũndũ piracy noyo yaetie thĩna. No w'o wakũna wathi mũseo mũno kwĩthĩa, actually, mbathi syaku nĩ nzeo, nĩ trendĩte na andũ me vata nasyo. Nĩsyĩthukĩĩawa na andũ, lakini kwĩthĩa yu kĩmĩsala ti vaseo. Ndiwĩthukĩĩsya nĩ CD kyaũ piracy ũkwĩthĩa yu. We nĩwaumya wathi mũseo andũ mena vata naw'o, lakini yu andũ aa ma piracy matesaa CD vaa mĩtaanĩ. Nĩmo meũfaidĩka, we ndũũfaidĩka. Volume 2? Ĩĩ, nekasa noko nakũna volume 2. Ũmaumbalũka, Philomena. Yeah. Lũma Mũsolo mbea, mbea ndongethesye Kasanzai no wambundĩisye ngitaa. Na no twainĩte volume 1 yakwa ya ndanzi Kungulu Makũmbĩnĩ. Nĩ Lũma wa Mũsolo. Ai, wathi sya kwendwa iye Kungulu Makũmbĩnĩ. No wĩsĩ? Ĩĩ, ũsu twakũnĩte ĩmwe. Ũsu twakũnĩte ĩmwe nake volume 1, volume 1 yake. Ndo nainĩte main nake. Wamba kũlilikana? Ĩĩ, no nĩkũna rhythm. Wakũnĩa ũsu ti awĩw'a, nyie Kalũma nĩkũnĩwe. Makula mũkatwĩke volume. Pia mwana wetu nisi cha mbasi. Wewe Kungulu Makũmbĩnĩ, manya Mũsolo nĩtwavika. Kinze Kungulu Makũmbĩnĩ, manya Mũsolo nĩtwavika. Endelea, endelea. Wewe Kungulu Makũmbĩnĩ, manya Mũsolo nĩtwavika. Manya Mũsolo nĩtwavika. Bendi ya Mũsolo nĩtwavika. Bendi ya Mũsolo nĩtwavika. Twakũnĩte kĩndũ kya mũthemba ũsu. Tionganwa, alũma, Mũsolo mwene. Ĩnganwa. Ngai no wekie naĩ kũtangĩĩa mwana. Ngai wekie naĩ kũtangĩĩa mwana, wetha tũkũnea ngũnguluma kũmbeni, weke ilavu. Wĩvula ũu. Mwambĩĩa ĩmwe kũya. Ĩĩ, yu kwandĩla yu vau nĩw'o yu twambĩĩie vau. Ĩka yu nĩ mũthenya wa tweea ũngĩ wa twakomana twakana ona ngawa mbingĩ isipokuwa nĩngĩ yo wathi twasye no wea. Kunda kuya take God. Ĩĩ. Nake Ngai. We nũne encourage mũno ngambĩa twĩkase. Akinda kuya. Ĩka yu nũmbĩaa nĩkase, twĩkase, okay, o tũkĩthuthania ĩla twakomana. So, mwana ũsu wakwa ngwena. Yeah. Nĩso kũkũnya deliverance no thela. DJ Biade kwetia Kasanzai sana, nĩ Mandela Mũkamba, ũkĩa London Band, nĩ ovaa Masaku show, mĩw'ane pamoja mpaka mwisho. Na ũsu nĩ ũsitwa wa London Band. Ĩĩ, bana ũsu nĩ mwĩsĩ nĩ wa kũya wote, nĩ mũnyanyawa. Kuna kwĩna anyanyae maingĩ. Ĩĩ, nyie nĩ ndi ũthũ na andũ nĩ anyanyawa aingĩ mũno. Ona ngĩnda talĩkya, ngakaũmatalany'a one by one ndimina. Kwa ndavya ĩũlũ wa volume 2. Ĩĩ, volume 2 ndyakwĩa nakũnĩte Mũmbalũka, Philomena, mbathi isu. Syalika kavitalĩ ata? Ĩĩ, yu nookie isu nakũna volume 2 isu. Ĩvinda yu na mũnyanyawa wĩtawa, ngwete kw'oko mũno wĩtawa Ndeleva Kavemba. Ĩĩ. Nooka nakũna ũsu yani ma angazangaza mũno, ambumaalya ũu Royal Media. By then wĩsĩ matangaso ma mũsyĩ, CD syakwa syavika o kũu. Ĩĩ. Ya kwĩsĩla we. Yu kwoou mbathi syakwa syamanyĩkana weethĩa no syũthaũkwa o mĩtaanĩ, o redionĩ. Ũtevere nũkwĩw'a kasĩtũ. Ya, kwĩthĩa yu nĩngwĩw'a Kasanzai, ya, kwĩthĩa no ngwona andũ angĩ o ndamesĩ o mambĩsĩ, ndimanya, ya, ĩĩ. Ngalĩ mekũtambũa, iko Yeah, yeah. Eka nĩsie mwĩasya ata mũno kwĩtwa Antonio Katash Biado, mwana ũsu auma Ngala. Ngelesiwe nĩwavũya kyalũma kwĩtwa Antonius Katash. Sami Samido Swistega. Sami Samido Swistega. Sya show iko fire. Amosi, Amosi we wenda ũtelemu. Wenda kuovewa, wenda kuovewa, wenda kuovewa mindo. Wenda kuovewa ngũlĩ vaku. Ũsembe, ũsembanĩtye. Justus Mwema, easya ava, okay, sawa, RJ Beriton, Biado tinia Kasanzai mũno, na yĩmũkũlya kana wathi wa inya Stella nĩ real story twendete vau. Kĩvo Laban, I see you, Kennedy Mata, Mũtĩsya Mzira, Niko Mũtwembea, Kĩsanzai Mofaya, wasyoka kethya mathĩna wa Kĩmeenĩ, na ũyumĩla na kĩrĩthi Miss Zatari sana. Tony Kamashu, easya Elizabeth, Adanu Mbĩtuĩ, ngũmĩsya mũno ngoonĩ yakwa ũsu wathi wake. Dance ya Dani asya na kaĩ nũlikile. Nyie nĩ ngalĩko ia. Nĩnakola sana. David Kimosa, Sadidia Eric Kasanzai, twasomaa class kĩmwe kya Luma Primary School, watching live. Nĩ mwĩso ũsu. Dominic Kimosa. Sema Dominic Kimosa, yeah, asu twasomie ĩmwe primary. Tina K Maengesa Eric nĩnaũkethya, twasomaa ĩmwe. Etwa ata? Tina. Tina, yeah. Tina K Maingi. Classmate secondary. Ala. Bana wasomie na at least yu ũkesa, ũkesa kũlya, ainya ala masoma. Ũkewa ndwĩ na visa twasya tu classmates makaweta. Matukũ na maketio graduate, ũkenda vaisi classmates. Ũnaketwa Benjamin Kiko, watching from Senegal. Mbiaindi nthĩ, nĩ nthĩ nĩ Gotea mwema sana. Baba Gift kaĩ yĩu, na ĩsoveasya ngita ya mũkeve, twĩ vau, twĩ o sukulu. Blo, Baba Gift, nũmwĩsĩ? Yeah, exactly. Yeah, Qatar. Avanga ĩnu wasoveasya ngita. Kwanza, yu neetema kĩ kyakwa, yu kĩĩ ngĩseũvya ngita yu. Syakwa ya mayu nĩwanengie ĩla yakwa wakũnaa ya mũke. Advance aseũvye ĩngĩ na anenge ĩsu ngũũ. Baba Gift, kĩtengo kwakomeie. James Wambua, kwangũlye mũnao wonie kĩmbenga nĩ kenda ũthamĩe gospel. Kũlya, kũlya, kuna, kũlya ĩngĩ. Titus Mama, ũvanga kũsya kĩsi twendeni, mũrũkĩtwa Benjamin Kioko na kuona na mũrũkĩtwa Pili de Mwongesha esa Narok, maũndũ mokĩte sawa, na mũnao ũkwĩtwa mũndũ ĩ Kelvin Mũlonzi esa Biado Ngelesya Mwema, nĩ mũnao wakwa sana. Abani Kĩmũyũ esa mũnao ũsu wĩ sawa, ũtinie kabisa. Stacy Sabrina ICU na mwĩsũkũ wa Kalenga, Mambia ĩndĩ menzeni. Volume 3. Yeah, pia volume 3. Noka nakũna after ĩsu tu, noka nakũna 3, nya Stella. Ĩĩ. Na wathi ũngwĩtwa Nĩmeũngũlya. Yeah. Inya Stella? Yeah, isio volume 3. Inya Stella nĩ wathi watumie manyĩka sana? Ĩĩ, inya Stella wathi ũsu ona andũ aingĩ nĩmangũnĩaa simũ mũno, andũ ona angĩ ndaamonaa tũtaakomana. Twatumie ndũũ kwĩsĩla wathi ũsu. Kwandavya wathi ũsu nĩ ngewa ya ũu kana? Kana si wathi no ũkarabati, o ũyo waw'o. Inya Stella nĩ kĩveti. Yeah. Ũsu kathome. Yeah, inya Stella, yo, mĩtanga. Kwamba ũkaina kidogo. Kwenda kĩlungu kya mbee. Kwa hiyo kĩsi wathi, yani wathi, makanza ka rhythm kambĩa, ũkamba kwĩw'a ti, ũkona mwana ũsu anatambĩte kwina, wakwĩw'a ti. Kwamba ũkaina vate ngita kidogo, mewe kĩlungu kya mbee. Nyie kainya kweka ingoweta itheka ngimĩte mbingĩ. Nyie kainya kweka ingoweta itheka ngimĩte mbingĩ. Ngakima itheka syĩ ngĩnye, ngakima ona ingĩ syĩ ngũũe. Syanda syĩ kĩw'ũ nyengezela, ngunga syĩ maimũ ngakunga. Tyonga ũnĩsĩrĩ inya Stella ona ndwĩsĩ ũmyendew'a. Aka mailovyo wasya mũndũ ona ndwĩsĩ umo wake. Wĩmwete nyũmba ũimũsũvĩa, kasee wĩsĩ kyu nĩ kĩveti. Naku mbĩna mwĩ ngũũe nayo nonaa nĩũkũanga. Naku mbĩna mwĩ ngũũe nayo nonaa nĩũkũsanĩsya. Inya Stella. Inya Stella nĩ kĩveti naumĩtye makya kathome. No ngethe aũme no nĩũkũmĩta ngendeew'a. Etawa Faith ambĩie mbaĩ yo na mũuti. Ngavew'a mũyo mwingĩ angasya ena vamesya kĩveti. Okie na kana ketawa Stella kaĩ keletu. Okie na kana kesĩ ũtaaninya kwathũka. Kumbe ve kangĩ kũndũ kamyĩ tatũ atiĩte. Kumbe ve kangĩ kũndũ kamyĩ tatũ na ndyesĩ. Ĩla namanyie nakyomie, nanye namwĩa akusye. Ĩla namanyie namwĩie akusye ndanosovanga. Ndeto isu ti mbingĩ mũno. Ndeto isu ti mbingĩ mũno. Ye, ndeto isu ti mbingĩ mũno. Ti mbingĩ mũno, no nini naku. Let me ask you. Nthĩnĩ wa winini wa wathi, mũndũ ekaa kĩndũ kĩtũtũ no kĩngĩ. Ũtungi waku ũbase na kyaũ? Eka nanzi nyie nzĩa syakwa sya ũtunga mbathi mbingĩ. Nzĩa syakwa mbingĩ sya ũtunga mbathi. Yu kana asye, ve o kĩndũ ndonya ona kĩkandanĩthya. From that, isi ĩsu ya kĩndũ kyu neew'a. Mũyo nĩ kana o kĩndũ kyandanĩthya ngatunga wathi. Aya, at the same time, ve o kĩndũ kĩtonya, ũtonya ũmbĩka kana kĩndũ kĩtonya kethĩa nĩtakyanĩa affect kana nĩwe kĩtanambĩka nesa, ũkethĩa nĩtaneew'a kana kĩndũ kya mũthemba. From that isia, ngatunga o wathi. Aya, all the same, no nĩsisye o content o fulani, from that content, ngĩtunga o wathi. Yeah, so, nzĩa syakwa mbingĩ sya ũtunga mbathi. We! Tũtaminĩte, kwata yu wenda ũmũkũlya mũndũ ĩ, Kasanzai ĩkũlyo yĩkũ? Ĩla tũneenea wathi wa inya Stella, tell us, is it a true story? Inya Stella nĩ kĩveti kyakwa, nĩ kĩveti natwaĩte. Na kĩmwe nakyo? Ekai. No, okay, twasye wathi ũsu nĩ waw'o, lakini no wongelangile o twĩndũ. Ĩĩ, wĩsĩ kĩlumi kyongelawa mũyo. Akana kane katea kyo. Kĩlumi kyongelawa mũyo ĩnthele. Akana kane katea. Akana kaa kĩla yu keesĩ nĩ kũtaanĩa inyia ĩla kwathũka, na yu kwĩthĩa no kanini ko, lakini yu kwĩthĩa kenda kũkya ngũmi. Ah, nĩ ta wewe, vana wachana na daddy, wachana na mama. Yu wĩthĩa ĩ vana vauma ngala. Na yu kaka ngakatitwe twesĩ. Ai, kau ndiesĩ. Ivi sio mana baadaye. Nĩngũ vandũ twĩandĩkaa, ĩ, twauma twĩa nondũ. Ke maembe, wona nĩ matuiwe matiele vathei. Wathi ũsu andũ mawenda sana. Nginya actually, ũmũnthĩ mũndũ wĩ ava, actually, ti mina chuma wathi ũsu ũtathaũkwa vaa, katatũ kana kelĩ. Ĩ, nakwĩa. Inya Stella. Inya Stella. Ĩ, andũ aingĩ mevata wathi ũsu, nakwĩa ve andũ aingĩ. Ũyũ tunga nĩwesĩ kana it will be a hit song? Ah, nyie ona ndiesĩ. Ona nũndũ yu wathi ũsu nĩnakũnie na wamba kwĩkala, wĩkala ũvindĩtye, nĩkala yu wĩsa ũvika vandũ ũla wathi waĩtye. Nĩsa ona syĩndũ akũu mĩtandaonĩ, ũkwĩthĩa ia. Na wathi ũsu wambĩĩa kũtrend, andũ nĩmakwenda wathi ũsu. Angĩ ũkwĩthĩa meũngũnĩa simũ. Angĩ ũkwĩthĩa no maũndũmĩa pandĩ, maybe akasee kia bidii. Kasee unafanya kazi mzuri, mbathi syaku nĩ nzeo. Kwanza wathi ũnya Stella ũmbĩkaa nesa. Kwĩthĩa ia, ĩ, mbana ve o kĩndũ. Asu no manyĩie. Amanyĩa tene. Aiye, nataviwe nĩ Anton. Andũ kwĩ kĩndũ ka. Ĩsi cousin yakwa, ĩĩ. Anton nĩ cousin waku? Ĩĩ. Kũla nyakwa umĩte, side isu kũu tyo, kũu. Kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩu. Ya. Na kwathi kuma na kere pe mwana wetu wa Ken Bizo kaina konthe nginya ngethi. Nũsĩ Ken Bizo? Wa gospel? Yeah. Akaina nginya ngethi. Nzomũmantha mwĩke collabo. Akaina nginya ngethi. Au, wathi ũsu, takomana ambĩa au. Inya Stella ambĩa au. Ona saa ingĩ nĩsaa ũkili onthe twa plotini, ona pala nĩkalaa, ona kwĩ andũ matesĩ kana ninye Kasanzai, nũndũ yu tũtesene mũno ndi mũnenangi. Yu then, yana ũkili ombĩtĩte, ya, ngĩw'a mũndũ atwavĩtũka no stairs inĩ, inĩ toka wathi kau. Ũw'o mwene kakwa. Navĩtũka ndi mũsisi, ũu nditheka nĩ nyoka nĩendete. Ũw'o mwene kakwa. Kana ĩndĩ kaĩ kau nĩ yakwa ĩmwe ya mbela. Kana nguo mũndũ mũndũ ĩndĩ nyasira kazi ambao ngama. Ambao ndabwa. Ndabwa. Na nĩw'o mũndũ aine nya Stella nĩ wathi wakwa yu. Ai, ĩmwe ya mbela. Naloka ngambovocha letio, ngakwa nĩ wathi ũsu nĩ wakwa, no nĩ kwĩvoka vosi. Volume 3 ya vendo ye maisha maku mawathiara. Eka tasi isipokuwa nakwĩa, wathi nĩ ngũna. Na tiwe natengemea mũno isipokuwa. Mbathi syakwa isyũkaa ũkethĩa, nĩ mangũla sya Sanzai, no mbanga sya, lakini ti mũno mũno. Kĩkĩ makaima, no mbanganga, ndanzi. Yu ala itha ũkwataa mbesa mbingĩ, wathi ũchao, ũchao. Isipokuwa nĩngĩ, o mĩtalatala, o ũndũ ĩsĩ wathi nĩw'o challenges mbingĩ. Na mũndũ, kĩla mũndũ sio masavu ala make. Na isie, kona mĩ market, ũcha ũkĩthĩa mbathi no ivumĩte, o vaa, o ti vaa. Ya, yu ta ũmũnthĩ, o kwĩ market kũmanyĩka ĩthaa kĩndũ kya maana. Yĩla woko wamanyĩka, ũsi wĩtha ũna ĩsyĩtwa yu wĩthĩa ũkwata mbasa kwaku wĩ laisi, yĩla wĩtha ũna live show wavanga ũsienze ũchao. Yĩla wavanga ũnasĩ kana vandũ ũkwenda ũkũlya wĩa, kana ũkwenda ũthi ũkũna. Wĩsĩ yĩla ũthi ũkũlya, ndwĩsa ũkũlya wine ava. Ũndũ nĩwĩw'ĩkaa, nĩwĩsĩkĩe, yu naisie, kana mbee market nĩmanyĩke vyũ wĩthĩe mbandi yakwa nĩyokĩla, yu wĩthĩe ndyambĩte show syakwa official, ndeũtila myaki. Ve mũndũ ũtesĩ Kyaloma. Pe latest vakuvĩ? Pe ĩngĩ ĩla nĩlokũna volume 4. Volume 4. Ndo ndyamĩkĩa YouTube na ĩkĩie Ũkamba. Ĩno ndiakwatitani nayo. Ĩĩ, na mbathi nzeo. Volume 4. Katũkũne nya Stella kidogo, no ĩsĩ. Globe. Wangalangwe. Rhythm. I love that rhythm. Ũla ũla rhythm ũsu no? Yakũnĩtwe nĩ cousin ngakwa wĩtawa Kĩvaa. Kĩvaa? Nayo solo? Na Mũtuku. Solo yakũnĩtwe Kĩtema. Nĩ Kĩtema? Kakwa, kakwa, ndetu, kakwa, ndetu. No, endo vau. Akakũnĩte kĩtũtũ kwa vai, yĩng'ulia. Avu, no. Wathi mũyo wemeo vau. Wĩna vuwa kwa athana vange. Kwisha. Inya Stella emeo vau. Mwene makule meku, nũtainya na Kativui. Kainya tũyũko. Pe chuo kĩkyi awavetanga syana isu. Kanisome nesa nĩ kana ndikavĩtye. Nĩvende. Kũkasemba. Vetanga syana ii ndikaikinye nĩ slogan twewie vandũ. Ũla wokie nayo no mũndũ ũkũlĩtye. Nganasye, ũsu we wathi wakwa volume 2, Ilomena. Ũla ũndũ wakwa nĩwongela, vetanga syana ii ndikaikinye, na ũkaa na iutani, vetanga syana ii ndikaikinye. Sya volume 2 yakwa, wathi ũsu wa Ilomena. Warekojete mwaka wĩva? Yaĩ ũtenange wa 2017 vandũ vau. Kũu nĩ chuo kyaku? Yeah. Lakini wasyoka kĩw'a kũndũ kũngĩ? Nĩ sawa no kũu mitandaoni ngew'a story. Yeah, lakini. Nĩwakĩw'ĩa mũndũ ũngĩ? Ĩĩ, nĩkĩw'aa o, nakĩw'ĩa o mĩtaanĩ, ngakĩw'a o kũndũ, yeah. Na wosa hatua myaũ? Eka ĩndĩ aosa tondũ. Yeah, wathi ũkw'o, kana si wathi no siasa. Yeah. Wasya ata yu? Ndyaosa tondũ nye nũndũ nĩ mwene material ĩ. Nĩkwatya nĩwasũngĩka mũndũ kamwana kakwa mũkanĩko sya Makindus. Na ndakwosa makũlyo atano twambĩte kũmina. Akatawesa kwĩthĩa ĩndĩ nĩtwawĩta mũthenya, mũndũ Kasanza tavia ĩndĩ avangĩte kyaũ ĩũlũ wa mbandi yake, akwatĩkana ata mĩtandaonĩ ya YouTube, na namba yake ya simũ nĩ yĩkũ, makũlyo ta that ones. Akatawesa kwĩthĩa ĩndĩ maũndũ nĩmoka good. Ndakwambĩa na makũlyo me Facebook Mũtongoi TV, mũndũ kwĩtwa, etwa mũndũ George Stawain, easya ĩno nĩ ndĩla, Brad the Master Kasanza ĩne mwaki, nĩnasũngie wathi wake Mathare North. Naĩlwa kũna mũkũ. Ya, ĩ vandũ vau nĩ sawa kũna mũno. Pili de Mwongezi za Narok to tune. Kethia mũna ũsu sana nĩ locked to Dominis K. Dominis K, Kasyoka Mwemi, esya mũkũlye kana tũkathi kanisa. Malindi Stab, esya Malindi twĩ nthĩnĩ na no mbua mbingĩ. Thank you so much, Mandela. Ngalĩko sya Malindi kunanyesha sana. Thank you. Mũna kwĩtwa Baba Gift Iveti mũsyĩ nũndũ ve syana mbingĩ sũsũ nĩmo masyaa vetangai syana ii ndikaikinye. Iveti mũsyĩ nũndũ ve syana mbingĩ syasyaa vetangai syana ii ndikaikinye. Brato the Master mũkũlye kana nĩwe ka star. Ngũlya mwenye ndĩsĩ kana no tũw'o tũnthe mbaelewa. Ka star nĩyo neĩtaa volume 1. Ka star ka Ũkamba. Ka star ka Ũkamba. Yes, yo neĩtaa volume 1. Ka star no CD yakwa ya mbee. Yo neĩtaa syĩtwa ya mbee ndiambĩĩa mbandi volume 1. Kĩvola Banamo nĩ ndĩla. Osa mama. Kelvin Mũlosi, mũkũlye Mombasa twĩsonga ĩndĩ. Sammy Mũina Junior, biado kwa kũlya Kasanza iki kĩ masomo avikie vane tũsonge yu, alafu ũnĩ nĩnamũthokya Thwake Resort, nĩ vau tena sana. Kwĩa nũthokya kũtĩvika. Ũnĩ twĩkĩte vu Thwake twĩ avuku sana na Kativu Ikaranga, na mũndũ ũkĩtwa Katombi, kwa wende kenda ndĩ na form, tokelezeni kesho. Na nĩmwe vaa nĩenda kũndũ kwĩtawa Jutini, kũya Mombasa Road, Masimba. Tina Ken wa Maria vau na atia sindi kũndũ nesa sana, mina yakwa mĩkono kwa nzembe, ndũ nyosi rũkĩte. Kasyoka, mwe, Kasyoka sendi, kamwana kau ke sawa mũno, Kennedy Mata, Kasomo, mbĩa ngalĩko sya Argentina, wagire sawa, thank you, Ninyos. Frankisi Zabiado, msalimie sana, msalimia na Kennedy Mata, Kevo Laben, ngũlĩsye kana nĩ kuna maindo. Nũkũnaa maindo? Maindo ĩ mau. Newa nĩ ũkũlyo ũũ nakwa ndinaelewa. Ndio ũtengemea nĩ meva. Baba Gift Biado mũna ũsu nĩ blow na takũnaa ĩmwe kambi twele tu tũkawaa ndũũka. Nĩ mami yo tene. Ĩndĩ by the way, Kasanza matonya kũkwatya, matonya kũkwatya namba ya simũ. Namba yakwa? Ĩĩ. Namba ĩla ndũmĩaa nĩ 07. Ĩla matonya mũndũ ũla waendeewa nĩ ũtonya kũkĩkyoka soda, ũtonya kũkũnĩa simũ, nĩ akaũmanthĩa kawĩla. Ko namba. Ĩĩ, vyo makaya angĩ meombea kĩndũ kya mũthemba. Ĩĩ. Ngelwa nĩnga namba yakwa. Ĩĩ. Namba ĩva? Namba ĩla ndũmĩaa nĩ 07 19 74 82 30. 82. 30. 82 30. Nĩsyo namba ĩla ndũmĩaa. Kamĩtũkĩle 0719. 74. 74. 82. 82. 30. 30. Ĩsu namba ya Kasanzai. Aende ũla ũketha wĩna ĩkũlyo, wenda ĩswa mũkũlya kana ndo mwĩtya wĩa. Nĩswa tavya ĩndĩ vala mbandi yake vala ĩvikĩte kĩ, ĩw'a yĩlisya maima ngalĩko syĩkũ. Ngalĩko syĩkũ by the way, mbandi yaku ĩyenda kyaũ? Yani kĩla ũkĩwa kĩtie lĩu kĩnthe, Kasanzai twamwonela kũya asongete kũsonga. Katasye, yo mbandi ya kĩla ngũsetwa ũmũnthĩ, tasye no mĩio nayo nde nayo. Kwatwa mĩio na kwatwa support. Mĩio, ĩthoo na finance nesa. Mbandi ya Kyalũma ndĩ vandũ ĩtasũngwa. Tyo mwew'a? Ketha nĩwendeew'a nĩ wathi wake, asienda support na nakwĩ ĩndĩ, oitũ nĩ kũsupport mbandi, ũtonya mũsupport ata? Matukũ 20 kya ũka kwambata, kwambata ĩndĩ? 23rd July. 23rd July, and then wa kwambata, kwambata, ame kwanza tũkũnĩe ngita yu, akoka na full band yake, wĩse kwĩnthĩa ĩndĩ nĩwamũkũtonya kĩwathi. Continuously vate kũtila myaki ĩmwe ndindo. Mũtĩsya Msira, ũlya mwana ũsu kana nĩwĩsĩ ũfundi wa kwaka nyũmba? Ũlya mwe. Nzĩa ka nyũmba. Katasye, ũvande ũsu, twasye ũvande wa idano and exterior design. Ĩĩ, vau no nĩmũtethye. Ũna mũndũ ena idea kai. Frankis, good night, Biado. Na Kasanza, yeah, good night. Master Zikesh. Acha nikiwa weza miwili ya wewe sana. Haya, Biado, nenda namba yake. Ebo, nĩ mũnengie namba. Ĩka mwene somia na namba nĩ 0719748230, right? Yeah. YouTube. YouTube nĩ Kyaluma Band. YouTube, Kyaluma Band, nĩ mũ subscribe, nĩ kwenda kĩla ĩvinda onthe weke wathi ndwĩ vau, na we wa mbee kũkwata, na wende ĩndĩ nĩtwa mũpromote. Mashabiki maku mwana kwenda chao kũla, kuma kũla wĩ, ĩvinda yĩĩ yũkĩte. Katwasie, meo makaingĩ wanana wa manangu nĩ ao, simũ mangũlya nĩkalĩte o mũno nda nĩvindĩtye. Though ndia kĩla mũndũ ĩthaa na mĩvango yake. Yu eka nasie, ve latest yako volume 4 nenda mĩkĩa mavisa, but andũ angĩ ma nĩ request mambĩa nĩmakũnĩe wathi mũniũ. So eka nasie o mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩngwĩtha na new release volume 5. Volume 5. Yeah. Very soon. Yeah. Jamaa ndamwaka kinze kĩlũmu sana volume 5 anytime. Kwa hiyo nenge mũtĩke kala wĩ locked nthĩnĩ wa mitandao yake ĩsĩ kana no ĩcha kaindũ. Na mbake ndia mũnengo ĩsĩ kwĩnthĩa ĩndĩ wenda kwĩka ma one twos. Wenda ũmũkũlya avikĩte, wenda ũmwĩkĩkyo vandũ. Na ĩw'o salamu nĩsyĩvĩta, salamu syĩvĩta kwata. Ekatasie ĩkatengemea na, ekatasie, yu ĩkatengemea na mũndũ. O ũndũ mũndũ ũkũtambũĩte, o ũndũ ethĩwa mũnyanyau, asu andũ maiananaa. Yeah. So ĩkatengemea na syĩndũ imwe no ũtiwa mũno, mũndũ ndũnamwĩtye kĩndũ, kana o ũndũ mũndũ atonya ũkũtambũa, so ĩkatengemea na mũndũ. Yeah. All right. Yeah, so you Ndĩsĩvo ndwĩ Loisi tũminũkĩlĩle vu kana vatiala kyaũ nĩngĩ. Thank you so much mũno kwondũ wa kũkwata ĩvinda. Yeah. Kwa kũtukũ nũndũ ĩno ta mwemina yaku ambĩe nĩ ya. Ĩĩ. Ĩĩ, vaa wambĩe na PhD ya Bengaology. Ĩsu nĩ course ya nekie ndĩ akaje ndĩsĩ sukulu ĩsu ĩngĩ yambĩe somethia Bengaology nĩ ĩkũ. Na student ũla tasomie nake ũmwe etawa Nzuki Dominic. Na yu avongo ambe we na masters ya Bengaology. Now, wameta mwemina yaku. Yeah, ĩĩ, kana mbĩe na MCA wa Lawia. Mũnyanya wa mũnene mũno kuma tene. Ĩĩ. Ya, nowe wandete kũu. Ya, ĩla ũnoni wa post yakwa nangũnĩie simũ angũlya, "Kasanza ĩ, andũ kati ndũimantha ũndũ ũthi Masakũ?" Ano nde nguma mbee wa ũkimwi. Ya, mbea, ninye ngaũtwaa. Ndandete mpaka kũũtya ũnde wa area. Lakini ũkimaa sana online. Ĩĩ, lakini we nĩ mũnyanya mũno, nĩ vata nake. Ndũkĩaĩswa ũgĩũka. Ũkw'a andũ ama mitandaoni ũtuma ndũũ namo nĩ ũthũku mũno. Ũla Kasala weta wa mũndũ, ĩno na mwalo ekala akyongere. Wa Mandilei kana etawa, wa kũvandwa. Wĩtawa nĩ mwalimu, okay. Nĩ mwalimu. Haya. Mbona ĩngĩ yaku mĩtambo yonthe, MCA wala wa big up, thank you so much. Kani kethie mũnango wakwa nĩ vata wĩ mũno wĩtawa Justin Mũtĩsya Amisi. Mũnyanya wa mũnene kwĩa Dono, namũkethie mũno. Ve mũna ũngĩ wakwa wĩ kũya Mombasa wĩtawa Mandela Starboy. Ĩĩ, ngalĩko sya Malindi. Namũkethie mũno. Ũsu nake nĩ ndwĩkie diploma. Yeah, we. Diploma ya Bengaology ũsu. Yeah, ve mũna ũngĩ twĩthisipokuwa, ala makengwĩa kũ tũtakomana, ve ũngĩ wĩtawa Tony Kamashu, tũyakoma, lakini Tony Kamashu, ĩ vaa mĩtambo, ayo, ũsu nĩkĩte bidii, akili graduate. Ĩĩ, tũyakomana, lakini nĩ mũnyanya wa mũno, nũtataa ũmantha, lakini twĩsokea. Ewa, mbee wa. Syĩma no syĩtakomana. Ve mũna ũngĩ ũsu wĩtawa Baba Gift, ekuya Qatar. Qatar, na mwe tumepande. Yeah, ve mũna ũngĩ. Baba Gift naku ndwĩsa ũthĩnĩa Qatar. Ithĩnĩa Kenya, ndwĩsa ntho ithĩnĩa Qatar. Yeah. Kanesa, bro. Yeah, ve mũna ũngĩ wĩtawa Karish kana Kasamaki. Kuya Saudi Arabia. Mũna wakwa mũno. Andũ aa maendie Saudi Arabia mendaa kasamũ. Namũkethia mũno e kũu. Yeah, ve mũna ũngĩ wakwa wĩtawa mbie navika Jos Nguti, ambie navika ndikaleo mũkethia. Yeah, nĩlo ũkethia mzaa yu ũngĩ wĩtwa Jeremia Mwanza, na mzee nasya ũtaĩ manjemu. Namũkethia mũno. Makaini nĩmo maingĩ mũno. Inya, nĩwene. No sawa na nĩngĩ. Alo, mũkethia nũno ũnengie tiri. Ũkwendela na mũndũ okozia ndaa ũsio wa kwĩka. Ĩĩ, no, wĩo choko ĩla wĩw'a. Wa kwĩka tiwe, wana ũkwata wa this. Ĩĩ, kĩla kĩndũ wĩsĩkĩe ũsio wakyo na ũthũku wakyo. Wana ũngĩ ambie manda ũsio ũthũkunĩ. Ĩĩ, no kweli. Ĩ kĩndũ kĩ, kĩla kĩndũ. Nasya, thank you so much, nyasela kondo mbeke utukomana ingi umbeke nunye nyasela matito. Ĩĩ. Ehe. No kiwatiala. Ĩĩ, mashabiki makwa na ingĩ ve mũna ũngĩ wĩtawa Chule. Njiũla nĩ ũmũkethia, ve mwana ũngĩ wĩtawa Samuel. Ndilio mũkethia o vala wĩ. Makai makwa nĩ maingĩ mũno. Ve makai angĩ ma timu yakwa o angu na akenzi amo. Ve mũna wĩtawa Kakanu, ve Makala. Makai angĩ maingĩ namakethie mũno. Nĩ maingĩ mũno makai makwa nditonya ũmatalĩkya monthe. Ve sisi ũngĩ wakwa ndiũlwa nĩ ũmũkethia wĩtawa Queen. Ĩĩ. Mzee wake wĩtawa Nzũkĩ. Ĩĩ. Makwea Masinga. Ĩĩ. Kamũrembo ketawa Sharon. Ĩĩ. Yeah. Amakethie mũno me vala maĩ. Tevika vu tũkũyaveka nesa sana. Mũnano nĩ nakwĩa ĩndĩ twĩthane vaĩ ngalĩko sya Thoki Resort. Nĩ nthovaunĩ na Karwanga, Kadombi, Kaligoi. Kwa wĩndĩ mũvike tene kwa kĩnze kĩambĩa saa 8 sharp. Saa 8 sharp, nĩtũkwambĩa kĩnze, kwa wĩndĩ wĩ mũthokye ngalĩko isu kwĩnthe ĩndĩ twasũnganga. Wa katatũ, matukũ 29, kwĩna kyathĩ, Hotel Connection, Churchill Sita. Tendo minũkĩlĩlya mbĩlũ ĩla natialile, kwa wĩndĩ. Kenda wĩ around, ala manendaa ndanzi, twĩkĩte ndanzi, entrance nĩ 200, Hotel Connection, wa kĩanata, wa katatũ, ũkĩte matukũ 29, nĩkũmũtũmĩa post nthĩnĩ wa Facebook. Na lilikana kana tũketha na ingĩ akina Mbulutini, akina Yangati, akina Chalia, akina Kitaingo Special, akina bandi nĩ mbingĩ sana, ona ingĩ isirombola. Kwa wĩndĩ, this coming Wednesday, tukutane pale Hotel Connection, aweze kwenda indi, akina Machinery, makiona woge, iso kwenda indi, itwatetheesya mũndũ ĩ Solosita kũminũkĩlya mbĩlũ ĩla ĩtiele ya hospitali, ũndũ aile kũitwa by kyumwa kya mbee kya mwei wa mũonza nĩngĩ. Thank you so much, ala manokie 3Ds. Asanteni sana, wa chuma vitu tunakomania 3Ds kidogo. Tuma nja, wesa indi twamũsapoti. Asanteni sana, ala manokie. Angĩ maina kaima natumie mbesa kusala online. Thank you so much, guys, for always supporting the Benga Nation. Wakana ũkĩte, tũkethwa kĩnze ngalĩko sitwa Alishoni, vaya Kĩtengani na Mashimo, kwa wĩndĩ no umĩlo na wesa kwenda indi, nĩtwathingithanga. Kama kawaida, nĩkwĩa kĩla ĩvinda, endeea na kũkĩlya, kũpromoti, na kũtanĩa wathi wa Mbenga. Nũndũ nĩw'o wathi ũla witũ, ithyĩ Akamba, wathi ũla twĩvata naw'o. Ati wathi ũla ũtumaa ĩndĩ, ona ithyĩ twĩyona na kwĩie, wathi nĩw'o number 3 wa kũseũvya kana kũtũmĩa mbesa Ũkambanĩ. Oyu ta mĩtano kũlĩme naĩ, vau ĩndĩ ndanzinĩ yonthe. Kũmaanisha, alo vo mwanangĩa mbesa. Alo vo ĩndĩ, avo vaetae mbesa, ona ĩsĩ kwĩsĩla kũsupport mbandi mbingĩ, Ũkamba nũvĩndũkĩte. Ũkamba nũvĩndũkĩte na wathi ndũkanewa ndaĩa. Kuma oyu, ĩndĩ nĩndomũtia, wendee na kwĩloela Mũtongoi TV ilungu ila siatĩĩe. Lakini ndiũlikany'a kana ĩndĩ kana kĩla ĩvinda yonthe Mũtongoi FM ya mtandaoni yĩ kĩla vandũ vonthe, 103.3 ngalĩko sya Kitui, 100.2 nĩ ngalĩko sya Makueni na 102.9 nĩ ngalĩko sya South Coast. Yĩ ngwatanĩo ya Mũkamba kĩla ĩvinda ĩkala ũtanĩthyo nĩmo. Na ĩndĩ, nditũngĩa mũvea vyũ ala onthe mailya kĩlungu, mũndũ ũkwĩtwa Makulovu, mũndũ ũkwĩtwa Brian, mũna wĩtawa Lois, mũna wakwa sana, my super director, na ũngĩ no atiwa vau. Brayo, Kamosu yo fundi sya katawa. Eva kĩ, kwani wa weekend yo mena misbehave ya, one sio wa ende no misbehave. Ala onthe ala mailya kĩlungu, asante sana. Ala onthe mweloela, asante sana. Tinziande wa Kenata wa kwambĩlĩlya na kĩlungu kya Nĩkyavya Ngwato. Nyie nĩtawa DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ, President Benga Nation. Enda na kĩo kĩseo, enda na ka weekend kaseo, mantha ndanzile vakuvĩ naku, wĩthĩe nĩwathi ũsũngange, na ĩndĩ wĩsũnga wĩsũvĩĩte. Mũthya wa mwai nũvikie, nĩsĩ kĩla mũndũ aiwe na mbesa, kana aiwe mbesa syũkĩte. Oyu mũndũ no akovea kayũnywa, sũvĩai mbesa, na mũyĩsũvĩa twĩthĩane weekend ũngĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu ta kĩĩ kya kĩlĩmbĩ, lakini wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Nĩkyavya Ngwato. Nginya mũthenyanĩ ũngĩ, tiwa nesa.